pärastlõunat. Kas keegi on mõelnud täna konverentsil olles ka töö peale? Noogutavad. Kas keegi on mitu korda mõelnud, huvitav, mitu e-maili on tulnud või millal selle aruande võiks ära teha? Ja? Mõni kindlasti on mõelnud, aga ei julge vastust välja öelda. See on täiesti okei. Ma küsin, kas teil kiire ka vahepeal on? Täna ei ole, selge, õige, ehk muidu päevadel on. Okei, mul on 20 minutit, et teile jagada palju häid mõtteid. Ma ei jaga teile mingisuguseid teooriaid, vaid ma olen selles valdkonnas suur praktik, läbi lugenud kõik uuringud, raamatud ja palju meeskondadega sellel teemal kokku viinud asju ja tean, kuhu meeskonnad komistavad, tean, kuhu inimesed komistavad ja jagan just niisugust nagu tervikvaadet sellele kontekstile. Ja minu enda suur kirg on saada kätte inimeste käest see potentsiaal, mis meil kõigis olemas on, aga mida ma kuulen inimeste käest ja juhtide käest. Ma ei ole sellist tüüpi inimene, ma ei ole hommiku inimene, ma ei ole märkmiku inimene. No mulle ei sobi see ja see. Need on piiravad uskumused, mis ei luba meil tegelikult avastada enda julguse musklit. Mina panin selga täna kimono, et ei näeks, kui suur see siin on kõik, eks. Et nii on. Mul on 2 motot, mille järgi ma elan ja tegutsen, on see, et aega on, kui fookus on paigas. Ma olen uudishimuliku inimene, väga uudishimulik ja ma olen komistan umbes 3 korda sellesse uudishimu ämbrisse ja see on viinud mind ikka taaskord läbi põlemise juurde, sest ma olen eiranud kõikide uuringute tõekspidamisi, ehk et kui sa teed palju tööd, veel kord palju tööd ja ei luba endale seda vaba aega, siis juhtub nii, et sa oled seal kuristiku ääre peal, aga enam põnev ei ole, eks. Siis teine moto on see, et julgetel inimestel on alati rohkem võimalusi. Ja mitte ainult inimestel, vaid ka organisatsioonidel. Ja mida oma tööde käigus näen, kui palju ägedaid organisatsioone Eestis olemas. Ja siis kui ma ütlengi, et miks te ei näita, miks te oma lugu ei räägi? Jaa, võiks küll, eks. Nii et mõelge täna, tehke ennast tööandjana nähtavaks oma meeskonnaliikmetega, millega iganes ja vaadake, mis siis juhtuma hakkab. Ma just olen mitme meeskonnaga toimetamas ja kui äge näha, kuidas see meeskonnas see julgus kasvab, tahetakse rohkem näidata ja lugusid rääkida, et võimas värk. Ma olen joonistanud siia slaidi peale teile ühe sellise eneseajajuhtimise maja ja see on sinu maja ka. Minu maja ja sinu maja ja minu ja sinu roll on see maja hoida korras. Kes on maja ehitanud, käsi püsti? Aga te kõik oled näinud, kuidas see maja ehitus umbes käib. Umbes 500 meetrit, seal üks uhke maja kohe kerkib. Ja maja algab vundamendist, eks. Vundament on see, mille pealt sa ise korras hoidma. Seda ei hoia korras mitte ükski juht. See on magamine, liikumine, muud asjad. Siis on see aeg iseendaga, sinu enda rütm. Siis tuleb mängu see igapäevane rutiin. Siis tuleb mängi produktiivsus, efektiivsus, kumb on tähtsam, räägime ka. Ja alles siis jõuab tegelikult nende eesmärkide juurde. Ja minu käest küsitakse tihtipeale, Signe, anna mõni hea tööriist, mis aitab mul olla eriti produktiivne. Ma ütleks selle kohta. Minu küsimus on see, et millal sa tegid viimaste trenni, mitu tundi sa magasid, kas su vundament on korras üldseks. Ja ma märkan, et inimesed tegelikult on tohutus sellises nagu töö tegemise fännluses või on see töönarkomaania või mina ütleks selle kohta, me väärtustame ennast läbi töö. Mu küsimus sulle on, kui ma võtan ära sinu käest sinu ametinimetuse, kes sa siis oled? Kes sa siis oled? Et miks me tahame teha palju tööd ja iga ületunde tegev töötaja on organisatsiooni jaoks umbes 2 kuu pärast täiesti nõrk koht, innovatsioon langeb, loovus langeb, kui te mind ei usu, guugeldage AI-st, otsige informatsiooni juurde. Ja kiire on väga okei olla. Mulle ka tegelikult see intensiivne periood meeldib, aga mitte kogu aeg. Kui see kestab juba 6 aega, siis see hakkab mingi hetk sulle nagu viltu vedama ja mul on kiire kujundab sinust kõige rohkem mida? Kuvandit. Ja hiljuti saime kokku oma tuttava, kes tuli, ma tulin rattatrennist hommikul, tema tuli kohvikus saiakesi ostmas ja me vahetasime umbes 3 minuti jooksul informatsiooni. Aga tema rääkis kogu selle aja jooksul, kui kiire tal on, kui palju projektidel parasjagu käsil on ja 3 last ja maja ehitus ja mida kõike veel. Ja siis mina sõidan sealt Tabasalu mäest alla, mõtlen, aga
millega ta üldse tegeleb, aru ma ei saanud. Aga fakt oli see, et ta oli väga kiire. Nii et kui sul on kiire, siis sa ei räägi, et sul on kiire, vaid sa räägid, mis sa tegelikult teed. Küsimus sulle, milline on üks ennastjuhtiv inimene üldse? Tasakaalukas, tal on eesmärgid, ta oskab oma vaimse tervise ise korras hoida, on ettevõtliku mõtteviisiga, alati lahenduskeskne ja tegelikult hoiab oma eesmärke ka ise korras. Ja kaudses mõtteks ma ütleks nii, et ennastjuhtiv inimene on see, kes asub teekonnale ja kui ta kukub sinna porilompi või sinna merre või sealt kaldast alla, siis ta ronib klabinal sealt ülesse ja ei jää ootama kaunist astronoomilist kuupäeva või uut Eesti suve, sellepärast, et siis uuesti tegudele liikuda. Ja mida inimesed veel ütlevad mulle, et miks eesmärgid jäävad pooleli? Sellepärast, et Eesti kaunis suvi tuleb vahele. Ja siis, kui tuleb siis see talvine periood, siis on see, et oi, energia on maas, lihtsalt ilm on nii kehv, et üldse ei taha oma asjadega tegeleda. Ehk kaudses mõttes eestlasel nagu polegi õiget aega eesmärk ellu viia. Ja vot mina ütlen, ennastjuhtiv inimene on see, kes ei oota kuupäeva, vaid okei, täna komistan, mina ka komistan, see on täiesti okei, aga ma olen alati endaga väga hea sõber selleks, et enesekindlust taastada. Ja minu hea soovitus sulle, ära mine uue aasta alguses sellega, et paned paika eesmärgi ja liigud sellega siis kuni 31. detsember. See teekond katkeb sul umbes 5 korda. Eesmärk on võtta 100 päeva kaupa. 100 päeva kaupa, kus me inimestena komistame. Tööandja pakub sulle visiooni, strateegia, numbrid, aga isikliku elu eesmärgid tihtipeale kipuvad kaotsi minemaks. Nii et sinu 9-5 töö ei tapa su unistusi. Vahet pole, tee mis tahad, tähtis, et oled õnnelik. Aga see vaba aeg, mis siis kas on liiga väsimuse peale või siis just see koht, kuidas võiks sinna rohkem neid tähendusliku isikliku elu tegemisi rohkem kinni püüda selleks, et olla töö mõttes professionaalne. Iga ületöötav kolleeg, mul on ainult üks küsimus, kus su isiklikud eesmärgid on? Miks sa oled töönarkomaan? Ja üks mu tähelepanek on ka veel see, et eesmärgi poole pürgivatel inimest, need ei dramatiseeri kogu aeg. Lahendus, edasi, järgmine käiguvahetus. Aga muidu on ikka see, et näed, tema ütles mulle nii ja ikka see oli asi ja see oli asi. Mis sa sellest tagantjärgi enam targutad, eks? Nii et vaatame, kuhu meie meeskonnad kinni jäävad. Ja üks mõttekoht veel see, et olen tubli, tööandja juures pingutan, teen kõik, mis rohkem isegi vaja, luban meeskonnale, et ma teen selle asja ära ja selle asja ära. Ja siis, kui see isikliku elu eesmärk, siis on see, et ma ei ole hommikusportimise tüüpi. No mul see jõusaal üldse ei meeldi, ma joosta üldse ei armasta, eks ole. Nii et minu küsimus on see, et kuidas neid isikliku elu kokkulepped enda jaoks panna toimima ja leida enda jaoks need väiksed südikad eesmärgid, sest et kui ma vaatan otsa kõikidele uuringutele, siis heaolu komponente on head suhted ja isiklikud üldse eesmärgid eluseks. Nii et tasub siis mõelda, kuidas see ebamugav tunne enda jaoks teha mõnusaks. See on ka ühe ennastjuhtiva inimese eriline omadus. Ja mida me teeme kevadeti aias? Kes teab? Kaevame, lõikame puideks, ehk et just seesama mõte, me kärbime puid selleks, et puud saaksid mõne aja pärast olla eriti sellised nagu tugevad ja kanda vilja või siis vastupidi õitseda. Ja sinu roll eduka enesejuhina on see, et sa teed korraks ajaauditit ja vaatad, kuhu su aeg üldse kulub. Ma tegin hiljuti toitumise auditid esmaspäevast kuni pühapäevani, kaalusin, mõõtsin, grammitasin kõik. Algul tundus jube tüütu, pärast väga põnev ja ma sain aru, mis on minu toitumise hetke olukord. Kas minu elustiil saab kätte piisav kogu nagu selliseid vajalikke neid vitamiine, ehk et selleks, et paremaks minna. Nii et kärbi aeg-ajalt vaata, millele peaks ütlema ei, mida oma vanadest harjumustest üle parda viskama. Ja ma arvan, te kõik teate, et ükskõik missugune kuldvõtmekega poleks oluline, aga see ajaplokkide planeerimine oma töös loob teile tulemusi. Ja vahel ma kuulen sellist asja ka, et kui ma teen mõne meeskonnaga sellist tööd ja siis, aga meie töös ei saa küll nagu tund või 2 nagu telefoni mitte vastu võtta ja teha ühte asja, siis küsin juhi käest, kas saab?
Ja saab küll, eks. Et see planeerida oma ajablokk nädalasse niimoodi, et sul vähemalt on päevast vähemalt üks plokk. Ja mõelda, millised päevad on koosolekute päevad ja millal on kontoris üldse vaikne aeg, kus ei käi koosolekuid ja mida iganes, sealt tekib väga palju väärtust. Ja mida ma veel märkan, mõni inimene on hästi tubli ja tegelikult teeb selle enese ajajuhtimisega palju tööd ja saab paremaks, aga siis on see, et ta läheb töökeskkonda ja juht tõmbab sõna otseses mõttes vee peale. Ehk ma väga soovitan teil korraks oma meeskonnaga kogu sellele protsessile silm peale heita ja vaadata, milles me saaksime koos paremaks teha. Mitte uusi reegleid luua, vaid kokkuleppeid sõlmida, et oleks lihtsam ja mõnusam töötada. Ja minu lemmik küsimus, iga päev, iga nädala algus, mis on see tänase päeva fookus? Mis on selle nädala fookus? Ja minu selle nädala fookuseks ma tahaks tegelikult ideaalis teha väga palju põnevaid asju, aga mul on igal päeval üks esinemine ja ma ei kiusa ennast selle mõttega, et see artikkel on tegemata, see blogi on tegemata või see asi on tegemata. Selle nädala fookuseks on esinemised ja kogu loose. Ehk varem ma oleks teinud ilmselt õhtuti neid ja kõiki muid asju ja tõmmanud ennast hästi kreeni. Ja mida me veel peaksime tegema? Peaksime tööde tegemiste vahel tegema pause. Ja ma olen seda eiranud, ma olen mõelnud, et ma olen selline Lõuna-Eesti kange naine, tugev, saan hakkama iga asjaga. Aga teate, vahel on tunne, et teisipäeva õhtuks on soss nii väljas. Kas kellelgi on ka vahel see tunne? Miks see juhtub? Sest me teeme esiteks korraga liiga palju sarnast ülesannet, ei tee pause ja siis mõtleme, et küll see elu on ikka nii raske, et nii palju töö peab tegema, nii väsitav kõik on. Et see taaskord selle päeva disainimise aspekt tuleb mängu. Ja miks me ei taha inimestena ei öelda, sest teate, kui hea tunne, kui kolleegi saab aidata, eks ole. Ja ikkagi see tunne, et äkki me jääme milleski ilma. Ja ma ise ka mingit olin selles FOMO lõksus hästi tugevalt. Head pakkumised tulevad alati tagasi su juurde, alati. Kõik asju saab teha, aga tuleb mõelda, millal sa teed neid ja sinu enda asjade jaoks on alati aega. Alati on aega. Siit ma lähen korraks edasi, aga ma ütleks selle kohta, neid igasuguseid tehnoloogilisi vidinaid, ma arvan, te olete siin suured paljude tehnikate kokku põrkanud, te leiate enda jaoks alati oma, aga mingisugune tehnoloogiline äpp, platvorm peaks toetama su ajajuhtimist kohe kindlasti. Minu elu on Notionis ja ma kasutan väga palju ka reflektsiooniks, saada aru, kus ma täna olen oma rõõmu või sukse kurbuse hetke jagamiseks sellist äppi nagu Day One. Ehk et selleks, et olla hea ajajuht, peab olema väga hea oskusega iseenda coach. Ja see on õpitav, see on ennastjuhtiva inimese oskus, et saada aru, täna ma olen siin, ma tegelikult vajaksin seda, või kui mul on intensiivne periood elus, siis mis on see minu miinimumprogramm üldse, mida ma tegelikkuses vajan. Ja kaudses mõttes võiks üldse oma sellistele tegemistele mõelda, et sul on töö eesmärgid, isikliku elu eesmärgid, ja ikkagi kuidagi kipume natuke enda isikliku elu eesmärke natuke tahaplaanile jääma. Võta üks eesmärk 100 päevaks ja tee nädalas üks asi selle eesmärgi heaks. Või kas nagu ma ütleks, üks on liiga vähe, kaks asja. Ma arvan, sa leiad. Ja ma just tulen siit Telliskivist, olin ühe meeskonna järelkohtumist tegemas ja nad võtsid selle 1%. Ja teate, kui äge, kuidas inimesed hakkavad särama, kui mingi uus oskus, ja nad hakkasid rohkem sporti tegema. Sa kohe näed, kuidas see tegelikult mõjutab inimese sellist nagu ettevõtlikku meelt ja uskuge mind, see peegeldab meeskonnatöös ülihästi ka. Ja siis tuleb mängu see enesejuhtimise vundament. Panete kangi õlgade peale, lähete jõusaali. Ei pane ju kangi nii, et siin on 5 kilo ja siin on 7 ja siin on näiteks 2. Ei pane ju, ikka võrdselt. Ehk see tähendab seda, et siin on sinu tööraskused ja siin on sinu puhkeäraskused. Viimane uuring, mis ma lugesin, oli see, et öeldakse, et nädal kulgeb mõnusamas sellises nagu flows, kui sa alustad nädala planeerimist meeldivatest asjadest. Ja mis tähendab meeldiv asi? See tähendab seda, et kõik see rõõm, see sinu hobide tegemised, sinu teater, sinu veiniõhtu sõpradega, et selle planeerimisest peaks alustama. Mis me inimestena teeme? Kui selle suure tööhulga juures teeb aega, siis ma lähen trenni, tihtipeale aega ei jää, sest et tööl oli kiire ja nii ta läks, on ju.
Ja tasubki mõelda, mis on see sinu vundament. See vundament meil inimestel on tegelikkuses ühtemoodi. Me kõik magame, me kõik toitume ja liigume. Aga kui on see intensiivne ja kiire periood, siis mida teevad inimesed? Kui sul on kiire aeg, siis kas sööd tervislikult või? Kipume sealt natuke võlgu võtma. Teine aspekt, siis on magamine. Magama minna ja ärgata tuleb erinevatel kuupäevadel. Ja kui küsib, et anna üks tähtis nipp, siis mina ütlen alati, vaata otsa korraks oma sellele vundamendile, kus sa selle asjaga üldse oled. Või teine aspekt on see, et kui sa oled konfliktis, ma ei tea, tekib mingisugune segane olukord, siis kohe see kehv suhe kolleegiga perekeskis mõjutab su produktiivsust väga-väga palju. Ja kui keegi ütleb, et tal pole üldse isikliku elu eesmärke, siis head suhted ei teki meie elus niisama. Aga me kõik tahame, et need oleksid head ja selle eesmärgi võiks vabalt võtta. Ja loomulikult, ükskõik kui palju ma olen neid uuringuid uurinud ja mõelnud, et kuidas üldse mis see õnn on ja mis see heaolu on, siis kõik viitavad sellele. Head suhted ja ikkagi tähenduslik elu algab sellest, et sa tead, mis sa tahad. Ja kui me räägime sellest enese ajajuhtimisest, siis enese ajajuhtimine justkui on selline suur maailm ja ajajuhtimine tähendab seda, et sa tead, kuidas sa liigud selleni. Ja enesejuhtimine tähendab seda, et miks sa seda üldse tegelikult teed ja miks sa seda üldse tahad. Ja loomulikult tuleb mängu see liikumise pool ka. Andke mulle märku, kes teist liigub 3-4 korda nädalas regulaarselt. Mulle meeldib see kätemeri. Mul on alati meeskonna koolitusi tehes 2 küsimust, ehk et andke märku inimesed, kes tegelevad regulaarselt oma hobidega. Ja teine küsimus on see, et kes siis teevad spordiliikumist teadlikult. Ja teate, mis ma märkan? Kui need 2 asja on meeskonnas olemas, siis meeskonnas on energia, julgus mõtteid avaldada ja üldse see sünergia paistab hoopis teistmoodi välja. Ja neid meeskondi on ka täna palju, kus ei liiguta ja siis ma olen seal selline ebameeldiv nügija ja väga palju on sellist suhtumist, eks ju. Ehk et minu soovitus on teile, kes veel väga teadlikult ei leia seda aega, et ennast juhtida, siis esimene asi ongi, et vaadata kevadel otsa korraks oma tossudele ja mõelda, et kui tekib palju asju pähe, kui on segadus, kui on ärevus, siis esimene asi ei ole vaja mõelda, et kuidas teha rohkem tööd. Arvuti kinni, teha üks kõnnikoosolek iseendaga, oma koera või kassiga ja siis tulla tagasi selle töö hulga juurde ja sinu pea on palju selgem ja sa saad palju kiiremini oma fookuse kätte. Ehk see eneseajajuhtimise maja, ühelt poolt hästi lihtne, teiselt poolt sinu enda korras hoida, sest mitte keegi teine ei saa sinu maja püsti hoida. Ja pigem see mõte, et selged eesmärgid aitavad suunda hoida ja enda jaoks luua see süsteem. See süsteem võib toimida sinu jaoks, aga võib-olla mitte su kolleegi jaoks. Ja süsteem on need head sellised ajajuhtimise metoodikad, aga ka see, kuidas sa ise ennast tunned ja just see mõte, et kuidas ennast julgemalt sellesse ebamugavasse tsooni viia, selleks, et saada uusi kogemusi. Et minu väga suur kirg tõesti on see, et kuidas inimesed saaksid rohkem oma julgust rakendada, sest see potentsiaal on igas mõttes olemas. Ja kaudses mõttes selle kohta võikski öelda, et see on see tähenduslik elu, ehk olla enda jaoks olemas kas 1%, kui see kiire aeg on. Ja ma leidsin hiljuti üles oma sulemehe märkmiku aastast äkki 96. Ja teate muideks, seal oli ka jätkuvalt pikk to-do list. Ja kui sa võtad täna oma märkmiku lahti, siis töö on kogu aeg olemas. Küsimus on see, et kas selle töö kõrval on sul olemas see teine pool jõusaali kangist, mis teeb sind rõõmsaks, õnnelikuks ja sa oled selle ettevõtliku mõtteviisiga. Ja sul on alati enda jaoks aega, nii et tõesti, ma ütleks selle kohta, et tehke üks pikk kõnnikoosolek iseendaga, vaadake korraks iseenda otsa
Ja siis saab alles minna kõikide digividinate ja kõikide muude asjade juurde. Vaadake korraks meeskonnas otsa, kus te oma ajajuhtimise süsteemiga üldse olete, kuhu te oma aega laristate. Sest te kõik vaatate kuu lõpus oma panga väljavõtet, kuhu see raha läheb. Ma väga kutsun vaatama, et kuhu see tegelikult siis see aeg läheb. Ja vahel on nii, et seal telefonis tegelikult saab aega juurde. Ja see meeskond, kellega ma täna just toimetasin koos, inimesed hakkasid lugema. Ja ma näen väga palju meeskondi, kus inimesed enam ei loe. Siis ma mõtlesin ka, et kust tulevad üldse inimeste uued mõtted. Nii et minu selline hea soov on teile ikkagi see, et teadlikku aega iseendale, olla eelkõige ise hea enesejuht ja seeläbi siis luua enda jaoks hea toimiv süsteem. Ja kui te küsite, mis on see minu ajajuhtimise süsteem, siis sport on minu enesejuhtimise süsteem. Aitäh teile! Jaa, Signe, suur aitäh! Mis muide viimane... Vaatan, siin üks slaid oli veel, kus sa siin parasjagu jooksed, et mis see viimane selline suurem sporditegu oli, kus milleks sai valmistatud pikalt ja siis ära tehtud? Jaa, tegelikult seal on seljas, kui ma käisin Chicagos maratoni jooksmas. See on jah täpselt Chicago moodi. Ja siis ma läksin ka püüdma 3:30 aega, aga ma jäin kuidagi seal lennukis ja kogu selles teekonnas haigeks. Ja siis mõtlesin alati, et miks inimesed lähevad maratoni tegema, triatloni tegema ja kõnnivad seal. Ma kogu aeg vaatasin natuke nagu hinnanguga. Aga teate, ma kõndsin ise ka, sest mul hakkas paha, mul tekkis mingisugune kehaline reaktsioon ja ma kõndisin seal, aeg oli mingisugune 3:40, aga maraton kõndides 3:40? 3:42 või midagi siukest. Tegelikult veits kõndi ja muidugi. Ehk et see oli selline mõnus viimane pingutus, aga 6 aja pärast ootab mind Hamburgi Ironman. Signe, kuidas sa nagu, ma saan aru, et kui sul on ikkagi Hamburgi Ironman ja kui see lonkimine oli 3:40, või vabandust, kõndimine oli 3:40, eks ju, maraton, et siis on sul ju kogu aeg see mingis mõttes valideerimise või mingi auditisüsteem on kogu aeg kõrval. Et sa ju, ma ei tea, kuidas sa siis mõõdad, kes sulle neid või kas sa ise, eks ju, neid mahtusid ette kirjutab, suutlikkust seal VO2 ja kõike seda nagu mõõdab. Ja laias laastus see ju ütlebki, et kus sa parasjagu iseendaga oled, kas natukene käiku välja, nüüd peab puhkama, nüüd uuesti käiku juurde, enam ei pea puhkama, aga enamus inimesi ei tee nii. Enamus inimesi lihtsalt avastab ühel hetkel, et ma olen kuskil mingi serva peal. Kuidas seda nii-öelda adekvaatset valideerimist teha, kui ma päris nii ei taha, nagu sa just kirjeldasid? No ma ütleks selle kohta, et nii lihtne on täna tegelikult õhtul sportima minna. See ei tähenda maratoni jooks, mis tähendab kõnnikoosolekut, matkamist, aga seda teistpidi on nii lihtne ka minna. Mina lugesin ühte raamatut ammu juba ja see pani mind mõtlema, et kui sa täna ei lähe sportima, siis mõne aja pärast pead sa arvestama sellega, et sa lähed seljaarsti juurde, mis iganes füsioterapeudi juurde ja maksad kordades rohkem raha. No kuule, just olin eile Martin Heremiga koos, kes ütles, et ei, et ju võetakse see põlv nüüd uuesti lahti, visatakse välja see, teine ja kolmas asi. Ja minu enamus tuttavatest, kelle seest on nuga põhimõtteliselt risti põiki läbi käinud, teevad seda sporti laias laastus natuke kindlasti vähem kui sina, aga ikkagi teevad kõike seda spordi tulemusena. Mu vastus su küsimusele on see, et ma lihtsalt olen hästi loonud endale selle süsteemi, lükkanud laualt ära see, mis pole mu eesmärkidega seotud. Vahel tahaks mõnele pakkumisele väga hea öelda ja teha seda justkui nagu une arvelt. Aga ma olen saanud aru, et see ei vii mind sinna, kus ma tegelikult tahan. Ehk et see, kui ma ütlen millelegi jah, siis ma pean ütlema millelegi ei, aga ma ei taha spordile ei öelda. Ei vastanud sa mulle väga, eks ju, et kuidas nagu seda auditit siis teha, kui ma ei tee kogu aeg sporti. Ma saan aru, et spordi puhul on väga lihtne seda ikkagi vaadata, et sa näed oma nagu vormi kõverat ja lähtud väga palju sellest ja lõppude lõpuks see sinu saavutamine täpselt samamoodi kõiges muus peale spordi, samamoodi enam-vähem selles küsimus uuesti. Küsimus on selles, et kuidas inimene saaks teha auditit selle osas, kuhu suunas ta parasjagu teel on. Ma olen aru saanud, et üksi ongi vahel seda auditit keeruline teha. Et võta endale see, sul kindlasti on mõni hea sõber, kes aitab küsida neid ebamugavaid küsimusi. Hea sõber, valge vein. Valge vein, valge paber. Peaasi on püsida valge juures.
mina ütleks selle kohta, kui mul on ka vahel segadus ja ma isegi üks päev viskasin kõik oma mingisugused asjad sinna AI-sse ja tema küsis mu käest nii häid küsimusi. Ma ütlesin, aitäh sulle AI, sa oled lihtsalt suurepärane. Ta aitas mul lihtsalt ka sellele küsimusele saab hästi vastuse, milline on su ettevõtjana, su visioon. Ma ütlesin, selge, kõik otsustatud on ja leidke endale neid võimalusi on täna hästi palju. Kui sa vaatad, satud uude seltskonda ja sa ju teed seda meeskondade treenerina või coachina, motivaatorina alatihti, et mis need esimesed küsimused on, mis sa küsid? Kuidas sa saad uksest sisse sellele seltskonnale, kes vaatab esimest korda sulle otsa ja ütleb, et palun tee nüüd korda? Kas sa mõtlete nüüd, et meeskond korda? No mina ütleks selle kohta alati, et ma annan inimestele, annan võimaluse teha audit selle meeskonnaga hetke, kus me siis parasjagu oleme, siis ma kindlasti annan inimestele teha kodutöid ehk et minna sellele teekonnale ja proovida. Kui ta tuleb tagasi ja ütleb, et ta tõesti ei teinud, siis ma mõtlen seda, et aga sa annad oma ülesande oma kolleegile või alluvale ja ütled, et ma ei ole sellist tüüpi inimene. Ehk kui sa tahad seda muutust meeskonnas, siis alustada tuleb alati iseendast. Ja lood, faktid ja tegelikult ma olen märganud, et heas meeskonnas kasvab julgus ja inimesed tegelikult hakkavad seda julguse musklit ja arengumusklit lükkama. Kui sa mõtled mingi viimase, ma ei tea, näiteks 10-15 aastat, saad ise valida selle piiri tagasi aja peale ja miski, mille osas sa olid üliinnustunud selle aja sees, aga nüüd takkajärgi mõtled, et see oli hea õppetund. Et mis see lugu võiks olla? Mis on olnud see, millesse sa oled olnud kiindunud, innustunud ja mille sa oled hiljem kõrvale jätnud teadliku valikuna? Mida sa enam ei tee? Mida ma ei tee? Mul tuleb kohe meelde, et ma tegin 10 aastat rulluisutamist. Ehk et rulluisk on nagu üks kukkumine, saad asfaldi peal maas ja ma tagantjärgi mõtlen, kuidas ma seda üldse tegin. See tundub nagu nii ohtlik. Metsal ka vaiksemalt teha? Ei, metsal ei ole asfaldi, sa ei saa sõita sellega. Ja tagantjärgi mõtlen, et vau, aga teistpidi ma olen õnnelik, et on uued spordialad asendanud. No väga tore. Aitäh! Aitäh, Signe! Suur tänu!